imun, yang paling simple, yang paling mudah Anda dapatkan bahan-bahannya. Masya Allah. Oke, bismillah. Jadi kita buat salah satu ramuan yaitu untuk kesehatan saja ya. Untuk bisa kita batuk atau apa. Mohon maaf. Cukup dengan satu ini lemon ya. Dan jahe jempol saja. Kalau kalian mau iris itu pun gak apa-apa, atau digeprek, tapi saya sukanya diiris karena bisa dikemakan. Nah, sampelnya gini, lalu iris seperti ini, seperti yang tangan. Nah, masukin air, langsung air panas, jadi supaya jahenya itu kerebus. Setelah air panas, Anda boleh masukkan ini jintan hitam. Jintan hitam mungkin segini saja cukup. Lalu setelah jintan hitam, ini buat perasa pakai jeruk nipis. Boleh juga Anda masukkan untuk seperti darsin, yaitu kayu manis ya, kalau kalian suka. Tapi saya kali ini tidak memasukkannya. Saya hanya ini membuat karena untuk penyetabilan badan saja. Kemarin sempat meriang dan sedikit batuk. Nah, sekarang tinggal ini nih. Ini pamungkasnya, kasih madu sumroh asli. Kita lihat, masukinnya ini 1 sendok madu saja ya, karena ini manisnya udah banget, karena ini sumroh terkenal dengan manisnya yang mantap, manisnya gitu. Cocok ya. Jadi supaya tidak ini, dengan maksud tujuan kenapa jahenya didudukan. Nah, jadi supaya airnya itu tidak terlalu panas. Nah, karena bagusnya itu memang ketika kita memasukkan madunya dengan kondisi air yang lebih hangat. Nah, begitu saja. Ini boleh Anda minum di malam hari ya. Ini akan membuat badan lebih segar, insya Allah. Dan jika Anda mempunyai keluhan batuk, pilek, ini sangat cocok untuk ini. Dan alhamdulillah kami gunakan ini juga ketika kita menghadapi wabah corona ya, yang sampai saat ini masih ada, dan mudah-mudahan kita selalu dilindungi Allah dalam ini menjaga kesehatannya semuanya. Nah, dan ini kita membutuhkan seperti ini food booster. Selain vitamin ada pun ya, selain vitamin seperti ini, ada vitamin yang kalian butuhkan, tidak hanya madu tapi vitamin C seperti ini. Dan ada juga berbentuk tablet seperti ini, kalian bisa dapatkan. Nah, tapi Anda boleh juga dengan cara alami seperti ini. Seperti saya menggunakan herbal alami, cukup menggunakan madu, ginger atau jahe, lalu jintan hitam. Ini adalah pamungkas saya yang sudah saya gunakan dari dulu. Dan juga kalau lemon itu tergantung Anda bisa menggunakannya atau tidak, tapi yang utama ini biasanya madu, jahe. Nah, itu
yang paling pokok ya. Nah, juga saya sekarang tidak menggunakan propolis dan bipolen ya, yang dulu sempat saya akan jelaskan, tapi sekarang saya akan hanya membuat racikan seperti ini. Ini racikan simple, racikan untuk imun yang paling simple, yang paling mudah Anda dapatkan bahan-bahannya. Nah, begitu. Sekian dan terima kasih. Sekarang saatnya saya menikmati minuman hangat ini. Sukron. Oke, alhamdulillah minumnya sudah jadi seperti ini ya.